asin ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisan na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa dalin ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsabi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari ng makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Pamaskong padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang ginagirapan, tinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda
Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 to ta! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. At sa 21 na kita kan bulan na Nobyembre, daw po kita ng Webes. Iba niya to sa lado technical, si Chabe na obra. Sa information, si Don Cabrillas. Duman sa transmitter, si Tony Matic Saison. Yan man si Chief Engineer Abelindo na Toralio. Kumusta sa maparantabay niya to, digdi po sa Rinconada area, asin man sa probinsya kan Camarines Sur. Yan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Yan na pagkaaga, hindi ko maintindihan ang sa kuyang pagmati kung ano ta, duman sa pila, sarong bangko, digdi sa syudad kan Iriga. Sarong manager nin sarong FM station, digdi po sa Rinconada area. Halo yun, duman sa ATM machine. Kaya sa mga nagsusunod ay ano na ngayon, karo milyon gad nga na wini-withdraw kan taong yan. Sa ambistado ko, babae po siya. Yago, garo, madam kadakol kaya kan nagsusunod sa garo kadakol kaya niya ako kan ATM machine. Ay ATM card kan nag-withdraw niya. Ay kuman pinagsabi nga manager kaya yan sarong radio station sa FM digdi sa Rinconada area. Yun man nga. Bigyan ngurom-ngurom, gano'n nakakasunod sa sakuya ay pambira. Nakangya pag-abot kan oras, offline na, pag kita na masunod. Ay ano ng mga pangyayari di sa satuya, ngunya na mga panahon. Kaya minsan, kadakol kang mga mamamasdan ngunya na mga kakaiba. Pag yaon ka po sa sentro, kaya konsensain. Iba so sa mong napaparong, darakan mga basura. Minsan makonselong makauyam kung minsan mga nangyayari po di sa tuya. Talagang ibang klase. Ngunyan nga ning mga panahon, mahal na pong marhay ang presyo kan nyug, ang presyo kan kopra. Nag-aabot na sa 39 pesos ang kada kilo kan kopra. Ang kada kilo man kan nyug, itong berilog pa, nag-aabot man sa 9 pesos. Kaya lang, kulang man ang nagpipisar. Apisar kayan, ang mga nyog patingon yan, saradit na. At ang aning kadidikit na kan nagugusi kan mga may sadiri nin kanyugan, nagpaparasadit sa nawan buo kanyog at kamahal na. Yan po ang saruman sa mga, kumbaga, nabubugtak sa alanganin ang satuyang mga paratanom ninyog. Kabakusan na yan, halos gabos man ang paratanom, digdi po sa tuya sa Pilipinas. Na pag nagdadakulan na supply, kunyan ka ini, sa paagi ka na law of demand and supply. Pag dakulan supply, barato. Kaya yan po ang epekto. Barato ang mga produkto. Pag dikit ang supply, talagang mamahal yan. Kaya ini po ang masakit kan kabuhayan kan sa tuyang mga kababayan digdi po sa tuyang nasyon. Pag-abot sa paagi kan mga digdi sa kamugtakan kan sa tuyang mga parauma, paratanom. Apisar kayan
Although kadakol budget na pinagtatauan gobyerno nasyonal sa Department of Agriculture. Kaya lang kung minsan napapabayaan bagaan mga paratanom niya to, ining mga parauma niya to. Hindi po sa tuyang nasyon. Kumpara sa ibang nasyon na padaba ang mga paratanom. Padaba kan gobyerno. Pero digdi sa Pilipinas, pisar kaya na kung minsan pigpaparadilensyahan pa ang pundo para sa mga paraoma o ita garo pabayaan sa tuyang gobyerno pag-abot sa kapakanan kan mga paratanom. Dawa nga ni pinagpaparasabi ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na kumbaga ngaya ngunyan na yuan panahon na magkaigwa kita nin food security. Kumbaga masustain ang pagbuhay kan mga paratanom. Kaya lang medyo difficile po sa parte kan mga paratanom, lalong-lalo na ngunyan tabig paparaagihan kita nin kalamidad. Igwaman ko tang mga programan sa tuyang gobyerno, dakulaan pundo, kaya lang nasasakitan po sa tuyang mga paratanom ngunyan na mga panahon. Kapag kadakol ka na nagugusininda, babaon ang presyo. Kan mga produkto, araw kan paroy, kan mga gugulayon. Kaya kumbaga, bako pong balansi. Ang pagbuhay, kumbaga, ang kamugtakan kan mga paratanom digdi po sa nasyon Pilipinas. Pero po yan sa nagiging problema sa indang pagbuhay, kasuman nga, kadakol kan gosimi sa samuyang pagtatanom. Tapos bigla man nga bagsak presyo ang samuyang mga produkto. Kumbaga, day nasusustiniran ang sa indang hanap buhay. Digdi sa agrikultura. Kadakol na po kan mga kababayan niya to, iba na disganar na nganing magtanom. Ano nga ang buhay ini sa pagtatanom digdi sa nasyon Pilipinas. Lalong-lalo pa ang inagihan po kita nin mga kalamidad. Talagang medyo difficile ang pagbabangon ang kamugtakan, kumbaga sa pagbangon kan mga paratanom digdi po sa tuyang nasyon. Kundi dawa nga ni arog kaya hindi sana kita madisganar sa buhay. Sige sana kumbaga magtanom ta mayo man kitang magiginibo. Mas lalo kundi na kita magtanom, pati mga paraabon dahil na makikinabang. Pati ang mga hayop, dahil na magkakaburuhay ng tultol. Ano pansin ng mga kakakanon? Kita, pag nagtatanom po kita, pati parahabon, sakop na kung minsan. Iyan ang buhay digdi sa kinaaban. Ay, guwaman na sige sanaan pananda, kan ibang mga kababayan niya to. Pero pag nagtatanom kita, pigpaparator tandaan sana na drakula na nga so batag. So bungkukan gano dakol na yan unod ito nga yung kamuting kahoy, kamuti. Biglang sasalasyohon kana ibang mga hugakon. Kumbaga, iyon na sana pong inimat-imat kaya ng mga parasalisiman dyan sa Kanyugan, sa Kadlagan. Kaya kadakol kan kabakas kan mga paratanom digdi sa tuyang nasyon. Apera duman sa mga pigpa para tabtaban ang pundo kan mga paratanom na
na dapat maitaw sa inda kan sa tuyang gobyerno pag aabot sa agrikultura. Kaya ini po ang medyo magabat na pagpara isipon ka na sa tuyang mga kababayan na mga nag-uumadig di po sa tuyang nasyon. Sa inman na sulukan rin kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Hi, good morning Mampalan kay Kagawad Johnny Nacario dyan po sa San Vicente Sur, digdi po sa Ciudad Caniriga. Siyempre kay punong barangay Boyet na Grampa. Diyan sa Banuan po ka na Balatan. Kumusta kay Konsyal Robert Saysay? Ano lamang ang kasaysayan sa Banuan kan Balatan? Kumusta na ang pagbuhay kan sa tuyang mga kababayan, ang mga parasira? Si Karondang Kimpati. Dahil ko lamang nadawan boses ko niya na. Nagtutuninong dyan sa Banuan kan Balatan sa Barangay Kabanbanan. Hoy, ganyan man na pagkaldaw, magkakaigwa pala nin kasalang bayan. Ang lokal na gobyerno ka na siyudad po nin Iriga. Nagtagilid na sarong SUV matapos magbangga sa gilid kan Tinampo sa Kalabahan kan Barangay Maragondon duman sa Banuan kan Real Quezon. Sigun sa driver kan lulunadan na si Ferdinand Cabana, nagpunan sa indang biyahe haling Angat Bulacan na pasiring kuta sinda sa Pulilio Island para makipaglubong sa indang kapamilya. Pero dahil inaasahan na pangyayari, pinag-iwasan subot niya na nagbabalyong ayam
alagad na pihitan manibila sa ibong na linya kan tinampo kun kaya nagresulta nin pagkadiskaril nga nahulog sa kanal bandang alas 4:40 kasubagong mag-umagahon. Nangyari ang insidente pero ligtas man ang lambang saro sa mga pasahero, mayo man nalugadan sa naon ng bita ng aksidente. Tulos man na nagresponde ang Barangay Maragondon na pinanginutan mismo ni Barangay Kapitan Renesi Vergara. Iban ang mga barangay tanod kay niya sin nag-abot ang Real Municipal Police Station para sa dokumentasyon. Yan po ang problema kun minsan sa mga barangay sana. Kadakol kan mga ayam na perming rayaon sa luwas nagpapara baray-basay. Laro po yan sa kausa ni na aksidente sa tinampo. Kaya dapat talaga maging responsabling mga paraatamanin hayop ang mga may sadiri kay ni. Kapag nag-aksidente na, kung minsan, dahil mo maaraman kung kisay pating ayam ang nagpaparabaray-basay sa tinampo. Maray kung ang lambang ayam na nagluluwas sa karungan, migwa na yan ng nimtag. Sa madaling mabibisto kung kisay, kung si isay ang may sadiri po kan ayam na yan. Iyo po yun na saro sa dakulang problema kan sa tuyang mga kababayan. Ining pagparabaray-basay kan mga ido dyan sa tinampo kun minsan. Pisar kayan kung makakagat pa yan. Kung dahil man pati pinagbabakunahan in anti-rabies nagkapirang mga ayam narayaon sa barangay tapos sigan baray-basay rakman duman po sa makakagat tapos linalapag minsan ang mga nagmomotor kundi ini bako sa naman obligasyon kan local government units kundi pati naman po obligasyon man ini kan mga barangay officials mismong dyan sa endang barangay, iguanin ordinansa ang barangay, bako sa nang inaadaptar ang ordinansa sa lokal na gobyerno. Tapos ang higot na implementasyon pag-abot sa barangay. Kung minsan kaya, pabaya man ang iba pong mga barangay officials, dahil man lamang winawarningan ang mga residentes na, kamo ang mga ayam nindo dahil pagpara pabaray basayon sa tinampo na pwedeng gikanan yan in aksidente o kaya makakagat pa nakulang abonara nindo yan dapat tigwang arog po kaya ng mga pagirumdum ang mga barangay official sa mga barangay kung nagkakaigwanin barangay assembly. Laro yan sa dapat na tukaron pag-urulayan. Dan iba pong mga barangay officials kaya garo pinapanlingaw man. Ang iniisip sana basta igwanin barangay assembly gwasindang mairi-relief. Maipananao. Takon mayo lalangawon igong maipaparapol. Minsan naman po yan ang kaisipan kanibang mga barangay officials. Pero pag abot sa kapakaanan kan mga kababaryo, pero butabungog man sinda. Ani ba sa naman? Taigwa man po kita mga barangay officials na mga tol-tol man, lalong-lalo na digdi sa syudad kan Iriga. Pag abot sa pagserbisyo sa indang mga kababaryo, kaya nga ni sinasabi sindang public servant. Ray-ray na bagang pagdangon na public servant ani ba habong apodo na honorable. At para apodo mo man kaya nin honorable kung bako man maka-honran sa indang mga pangaran. Lalong-lalo na sa barangay ay talagang mas maray-ray na sa nan pagdangon ang apodon public servant.
kapitan, pwedeng apo doon, punong servidor. Pagkagawad, pwede nang maging na anapod kung sige sa gawad. Punong gawad. Ay, masakit po na nindoan maging barangay officials kung talagang tol-tol na nagsiserbi. Pero kung nan ni Bamayo man serbi, inotel man, ay sayang pagparaboto kan sa tuyang mga kababaryo. Baga nadarasan na sa mga relief-relief. Nadarasan na nindikit na turay. Tapos dikit na bagas binutuan si kagawad. Ay nagray nangod. Tapos sigan resibisan na nin honorario maniwo, pasugal-sugal pa. Ay indaman sana kung narog kayan ang mga barangay officials niya to. Hotel ang barangay. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Hoy, kumusta man sa mga parantabay niya to? Digdi po sa San Nicolas, Ciudad Can Iriga, kay Aldrin Altesa. Ki Manoy Intasin man ki Bangor. Diyan man sa Barangay San Isidro. Ki Ate Marie Manaog, asin man Manoy Felix Castillo diyan sa babat niyan. Siyempre ki Lynn Pante Servino. Sa pamilya Maestrado, Gunawon, Marmol, Serdan, halos gabos ng mga kapamilya. Diyan pala sa Banwan ka na buhi ang allotment ngunyan, ang budget. Nag-aabot sa 372 million pesos para sa taon na 2025. As in 6 million pesos sobra kan taon na 2024. Na nag-aabot sa nanin 315 million 844,000. Kaya dordakula na naman po ang pundo dyan sa Banwaan ka na buhi. Bagay digdi sa Ciudad Can Iriga halos nag-aabot na sa 1 billion pesos ang budget ka na lokal na gobyerno ka na syudad po nin Iriga. Kumbaga madistansya pa man budget kan buhi kumpara sa budget kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga. Morning man ki Silene Ligasyon, asin man ki Ma'am Nori Nadzuri Kisabal, yan po sa Barangay Santa Clara, asin man ki Dr. Renz Nonato. Siyempre ki Dr. Ramon Nonato sa kasasayang bilog na pamilya.
Nagbisita man pala si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Catanduanes. Aning magkondukta ng aerial inspection. Asin magtaunin mga food packs, financial aid sa apektadong residente. Nagtauman ng 50 milyones na pesos na financial assistance sa mga local government unit kan Catanduanes. Na gagamiton sa pagkonstruir asin mga materyales para sa mga residentes na grabing naapektaran sa indang mga pagsasadiring harong. Tapos nagre-repair naman ngunyan asin nagre-restore kan power supply. Asin man internet and Telecommunications Commission. President Marcos also mentioned the problem regarding agriculture that was damaged due to the typhoon here in Catanduanes Center. This is the production of cannabis. We need to look again how we can replant, he said. Sa priority subuot sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos na iyoan maibalik ang komunikasyon kan internet duman sa probinsya kan Catanduanes. Mantang duman sa mga naapektaran kan bagyong Nika o Pilasin Pipito, ang 130 barangay na pinagwalat na mayong estaran, ang nasa 61,000 na tao sigon sa disaster office kan probinsya kan Aurora. Kan nagtalikod na Martes, mayo pang opisyal na nakukumpirmang casualty alagad nasa 968 na mga harong ang nagkaraot. Asin ang mga nadanyaran sa agrikultura, infrastruktura, mga saradit na negosyo ang nag-abot naman sa 410 milyones de pesos. Naka-apektado man ang banwaan kan Baler asin kasiguran. Mientras na nagkapirang lugar man duman sa Dipakulaw asin Dinalungan, iyo ang nagtitinir na dai maagihan dahilan sa landslide asin raot na agihan. Nakulma ng mga damage si Pipito sa infrastructure itong mga tinampo, flood control, kaya may mga naraot itong linya kan pinagsasabing tulay naglipat sa ibong itong mismong tubig kun kaya grabe ang nadanyaran kaibahan pa ang mga karungan sigon ki Gobernador Renante Tolentino. Nagsiguro man ni Tolentino na maabot naman ang mga relief supply sa arugan tubig, pagkakan, hygiene kits, asin nakahagad naman sindanin construction materials sa Department of Social Welfare and Development para sa rebuilding efforts. Sabi pa digdi, mayo naman subot ngunya na mga aking namamasko. Kailan tanag sisilibrar na sindanin Mansari. Sabi nga ni kan sa kuyang aki, ay dahil na ngayon magparakuro Christmas party. Tinder nga sa meeting, dahil na magparaorolay ng Christmas party ngunya ng mga panahon. Maray, kung narog po kayo ng kaisipan kanibang mga hobbines.
Kumbaga, bako man kayang makaugma na magpara celebrar nin mga Christmas party ngunyan, saka abo man baga ni Presidente Bongbong Marcos Jr., saka ni Executive Secretary Lucas Bersamin an pag-celebrar nin magarbong Pasko. Pasko sa nayon, Pasko siton, Perming Pasko. Pag-abot ka bagong taon, Pogrot siton. Tangon niya, nagkaurubos-ubos na tulos na so bonus. Pati sa sweldo ay pambira. Kasi ba nakisabay duman sa panic buying. Kaya inubos-ubos sa mga kwarta, sa mga tindahan, tiba-tiba. Sa mga tao, Pogrot. Ay ano nang buhay tayo ni. Iba man kaya basta nakakuanin kwarta ay dahil na mga nagtiun. Gusto na sa namag para pamakal. Maski dahil naman kay puwan sa indang pagkabuhay. Kumbaga, one day millionaire, sabi ka mga ngod. Ubos-ubos biyaya. Bahala na. Ano ngayon abuton? Ay pambihira. Kaya ini po ang dipisil kan buhay kan mga Pilipino kung minsan. Oh, di sige sana. Sagkod na nabubuhay, gumastos. Kung may gagastoson, kung mayo, sorry. Kundi ba, siyempre nag-iisip man. Pag-abot nga kan bagong taon, baka grabe na ang utang, tambak na. Halawi ko na yan listahan sa mga tindahan. O ibang mahilig magparapalista. Ay, si Karondang Raquel ta. Nagpaparaisip ng listahan. Nabagaan mahihiling mo sa mga post ngunyan. Sabi man kayo ning sarong puro pati babae ining saro. Kaya wala nang mga batang namamasko kasi nag-celebrate na sila ng Mansari. Ang hirap kaya mag-emote sa loob ng jeep lalo na kung remix yung kanta. Hintayin nyo muna akong magkakotse bago nyo ako saktan. Please, ayoko umiyak sa jeep ay pambihira. Mga buntis sa Pinas, mayaman, reveal, mahirap maitim, batok mo, lalaki, anak mo, sigurado, ang hirap. Daraman ka na medical caravan ni Tol na inisyatibo ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang maniwaibang importante sin libreng serbisyong medikal. Arog na sanakan assistive devices, bulong, bitamina sin ibapa para sa 257 benepisyaryo kan syudad kan Batangas. Tampok man sa mga serbisyong medikal ang pagtataonin libreng wheelchair, prescription, salming, dentures, and maintenance medicines para sa mga may hypertension as in diabetes. Pinagsagib man kan opisina ni Senador Tul sa tabang kan sa iyang aki na si Patrick Tolentino ang pagtataon ng 2,000 na financial assistance para sa lambang saro sa 600 na residente ka na syudad. Sa man kan assistance to individuals in crisis situation kan Department of Social Welfare and Development. Nagpaabot manin pasasalamat ang mga benepisyaryo sa tabang ni Senador Tul asin pinagsambit nindang dai no arin man malilingawan na nabugadong senador dahilan sa padagos na suporta asin tabang na itinatao
lalo na sa mga panahonin pangaipo kan mga Batanggenyo. Ngayon, antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nakagat ka sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered.
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog gan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa Gungunyan. Pamaskong padala, el Guapa padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang ginagirapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan nyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Huwag hayaang maging hadlang ang malabong mata sa inyong araw-araw na gawain. Gawing bahagi ng inyong daily routine ang iBerry at maranasan ang pagbabago sa inyong paningin. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Bira may naglalawag ba ito yung aliens? Wala po kitang 53 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. May mga bakong kanais-nais kunya ng mga panahon na. Nagpapakonselo lang kita ta. Yawa nga ni po kita'y nagyanin mga kalamidad, dahil kita magpara kapupungot. Maghinguwa pa man giraray kita, magtrabaho. Taan lokal na gobyerno nga ni kan syudad din Iriga. Kadakulan pinapaugmangon niya na pagkaaldaw. Kailan sa ginigibong kasalang bayan. Siyempre, ang nag-organisar po kay ni, yung mismo ang City Local Civil Registrar sa pamamayuman ni Ma'am Maria Nancy Robles Oxiano. Sabi niya, let's take a moment to relive the joy and heartfelt memories from the previous ceremonies sponsored by the city government of Iriga. Suportado man ini kan alkalde ka na syudad na si Rex Oliva. Kaya dakol na naman ang makukuang mga regalo kan mga bagong ikakasal ngunyan pong pagkaldaw sa paagi kan kasalang bayan na ginigibo digdi po sa syudad kan Iriga. O kasalang barangay.
Tapos ini pong dakulang tabang sa Special Education Fund na pinag-alokar ang lokal na gobyerno kan siyudad nin Iriga. Paagi ni Mayor Rex, pinag-aprobaran ang 8,000 de pesos na alokasyon para sa lambang para tukdo sa DepEd Research Program sa ginibong local school board meeting. Ana sinambit ng alokasyon para sa Special Education Fund ngunya na taon iyon masuporta sa research program embelto and dosing DepEd teachers from various schools in the city. Ana pag-aprobar kan sinabit ng budget ginibo man na local school board meeting. Kasuudma duman mismo sa City Mayor's Office Conference Room. Naan kamauutan kay ni magkondukta ni na pag-aadal, naan kamauutan iyo an ma-address an mga classroom challenges. Asin mag-focus na ma-improve ang literacy as in man numeracy. The research program is part of Mayor Rick's continuous efforts to enhance education by providing solutions to improve student outcomes. The meeting also covered other important agenda items, updates on the operation of the swimming pool, SAF menu packages, utilization of program funds and proposed realignments, research grants and financial assistance, SAF budget plans for year 2025. City government remains committed to addressing educational challenges and supporting schools in their efforts to foster student growth. Maugmang bareta man na Land Bank of the Philippines nag-extendir kan sa indang financial assistance sa siyudad kan Iriga sa paagi kan pag-turnover na 200,000 pesos check para sa recovery efforts para man sa mga nagkadaranyaran na mga benepisyo. Asin ni Bapa. Turnover ceremony pinaggiboy ni duman sa mismong City Mayor's Office kan Land Bank Iriga Branch pagi man ni Manager Gemalin C. Pajardo. Nagtao ang cheque kay Mayor Rex Uliba. Bahan man ang mga city's fiscal manager, city accountant, Beverly Espiritu and city treasurer Sigundina Ehepto ang nagresibi na check donation on behalf of the city. Mayor Oliva expressed heartfelt gratitude for the generous assistance, highlighting its importance in helping Iriga City recover and rebuild. Kaya lang nagdudunar ba ganin cheque sa lokal na gobyerno na siyudad nin Iriga. O naglulokal nin o nagdudunar nin cheque sa lokal na gobyerno na siyudad nin sa siyudad nin Iriga ang Land Bank of the Philippines, pakarhayon mo na kutan sa indong bangko. Ay ano na po yan, danganing makapag-transact man. Sa mga empleyado kan sa tuyang gobyerno, sa mga pensioner. Yun i-prioritize nindo. Ang sa indong bangko, ang sa indong serbisyo mo na. Kadakol kan mga napaprakasar po dahil nakapag-tatransact sa sendong bangko digdi siyudad kan Iriga ngunya na mga panahon para yun ang mga ATM machine ang mga transaction dyan sa naunambitan ng bangko makasusupog
bangko pakamukan gobyerno nasabi tapos maluya man ang serbisyo nindo sa mga empleyado kan gobyerno, sa mga pensioner, ay sayang nasasabihon ka mong bangko kan Pilipinas. Kuha na po kita ang 1 minuto makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Antipolo Old Nabo, Camarines Sur. Retired Air Force Alex Celeste, Grande Asinman sa iyang bilog na pamilya. Dating kagawad Lowell Lleno. Siring man ki Conchal Manolocsiano Luzon. Yan man sa Nenyo Jesus Batuk Camarines Sur ki Etche Chavez sin man ki Mes Ella. Siyempre sa UNEP High School Batch 87. Kumusta ki Gemini Puso dyan po sa La Purisima, digdi po sa Ciudad Caniriga. Si Joseph Panganeban Epres dyan po sa San Miguel, asin man ki Jimmy Epres. Man nakaligtas sa bagsik kan Duros kan Super Typhoon Pipito nagkapirang eskwelahan duman sa Partido area. Nagpapadagos man ang assessment kan Department of Education sa kantidad kan naging danyos. Sigon ka Attorney Salvador Pilingon, tagapagtaram kan DepEd digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Kabilang sa mga eskwelahan digdi iyoan Karamuan, Gartitorena, North Coastal kan Lagunoy, Sinda iyon napabilang sa nabandirahan kan wind signal number 5. Yantras na basado man sa memorandum ni Governor Luigi Villaperte, pwede nang magbalik sa eskwela ngunya na pagkaldaw ang mga eskwelahan sa partido. Nadaiman naging matindihan danyos asin ligtas man. Para sa mga estudyante alagad kung dai pa preparado, may poder man ang school heads na mag tagama ka na petsa na pwede na sindang magbukas nin klase. Tapos inima na sa rong babae, a supposed joyful wedding preparation turned into nightmare. Naroon na sa ng pangaturugan, sigon kay Evelyn Ruilan after she uncovered shocking truth. She has been married for a year to a man she has never met. Ay pangyayari pag-arog na po kayan. Evelyn, a resident of Bacolod City, recently applied for a certificate of no marriage, Senomar, in preparation for her upcoming wedding. To her shock, what she received instead was a certificate of marriage. Nakareceive siya na certificate of marriage sa Philippine Statistics Authority. Ay anong nangyayari? Indicating she had already tied the knot with an Indian national in Valenzuela City a year ago. Ngayon ang unang anibersaryo ng kasal na hindi ko alam na nangyari. Pambihira. Kung hindi ko nakuha ang mga dokumento, wala talaga akong kaalaman sa kasal na pala ako. Evelyn shared in disbelief. What made the revelation even more baffling is the accuracy of the details on the certificate
including her full name and even her parents' names. However, Evelyn asserts that the signature on the document was not hers, fueling her suspicion that her identity was fraudulently used. Adding to the confusion, Evelyn revealed she has never set foot in Valenzuela City, where the marriage allegedly took place. She questioned now local civil registry officials could allow such an event to transpire without verifying the authenticity of the documents. Evelyn is now calling for a thorough investigation into the matter, determined to clear her name. The incident has not only detailed her wedding plans with her fiancé but also raised serious concerns about identity theft and procedural lapses. This isn't just about me. How could something this serious happen so easily? Evelyn lamented. Local authorities and concerned agencies have yet to respond to Evelyn's appeal for this matter. Yan po ang masaklap. Hamak mong niya na ikakasal na. Nagluwas kan magkuhanin na Certificate of No Marriage tuman sa Philippine Statistics Authority dyan sa Bacolod. Kasal na siya ay hirak man. Pag-arog po kayan. Anong nangyayari sa Philippine Statistics Authority? Nakakalusot ang mga arog po kayo ning modus kan iba niya tong mga kababayan. Enot na pwedeng basulon digdian local civil registrar kan Bacolod. Sindabagaan kukuhan. Kumbaga nagpaparehistro sa sainda ang mga persona na sinda namundag talaga dyan sa lugar na yan. Anong nangyari? Kapag abot duman sa Philippine Statistics Authority, so record kan babae, kasal na. Mayong pag-aram-aram, kinasal siya sa sarong Indian National, pambihira na peki. Masaklap. Mag-ingat po kita pag-arog kayo ng mga nangyayari. Only in the Philippines, grabe ang mga kalungkutan sa buhay ng mga ginigibo. Kaya namundong bigla itong babae, ining si Evelyn, tamak mo ngayang day akong pag-aram. Kasal na palan ngaya ako, ay buisit. Pag-arog palan kaya ng sitwasyon. Talagang mabubuisit ka, masusuya. Na pekean sa iyang record duman sa Philippine Statistics Authority. Kaso Recodos pala nagbabaan taripa sa kuryente ngunya na bulan o naghuros in 0.4088 per kilowatt hour sa residential, sa low voltage 0.0103 per kilowatt hour, as in man sa high voltage nagbaba man po nin nasa 0.0003 kilowatt hour. Kumpara ka nakaaging bulan ng Oktubre 2024, ang rason po kan pagbaba ni na pirang sentimos kan taripa nin kuryente nunya na bulan ng Nobyembre. Senting taon nin huli po sa mantinidong hababa paan nababakal na presyo nin kuryente kan sa tong kooperatiba saro sa mga power suppliers kay ni lalong-lalo na binabakal sa wholesale electricity spot market o WISM.
Kaya ang taripa sa kuryente ngunya na bulan na Nobyembre sa residential nagaabot sa nanin 7 pesos 92.55 per kilowatt hour. Sa low voltage man 7.11 per kilowatt hour, sa high voltage 6.0979 per kilowatt hour. Sa demand charge 471.52 per kilowatt. Talagang hababang marhay po ang taripa sa kuryente sa Casoreco 2 kumpara sa Casoreco 3. Taripa niya to sa kuryente ngunya na Oktobre. Sa residential nag-aabot po nin 12.6715 per kilowatt hour. Fixed rate 25,600 customer per month. Low voltage nag-aabot man sa 11.3314 per kilowatt hour. Sinan fixed rate 91.6352 customer per month. Sa commercial 11.3314 per kilowatt hour. Sa industrial 11.3314 per kilowatt hour. Sa public building 11.3314 per kilowatt hour. As in man sa street lights 11.3314 per kilowatt hour. High voltage 9.4639 per kilowatt hour. Fixed rate 91.6352 customer per month. Ang demand charge nag-aabot sa 213.9600 per kilowatt hour. Kumpara niya to ang singil sa kuryente sa Casoreco 2 saka sa Casoreco 3 halos kita doble. Kundi ang pagkakaiba kaya dyan sa Casoreco 2 kadakol mga member consumers. Kumpara man digdi po sa tuya sa Casoreco 3. Tapos may mga darakulang planta, may mga mall. Kita an medyo mga darakula sa nadigdi, an iba mga tindahan ng mga Chinese. Tapos mga LGU. Yan po ang dakol-dakol na mga binabayadan pag-abot sa pagkonsumo ng kuryente digdi po sa Rinconada area. Laro pa kayan sa pinoproblema kaniba pong mga barangay officials, sini pong mga street light sa mga barangay na dahil pinaparong kung minsan. Laro pa yan sa nakakadagdag ka na babayadan niya to ining systems loss. Halos 24 hours ang serbisyo kan ilaw sa iba pong mga barangay digdi syudad kan Iriga. Kaya
Kaya ibang mga barangay official, habo na nga ning magbugtak nin street light duman sa mga pera-pera ng lugar. Sa indang barangay ta, dahil man nga pigpaparong an street light. Baga garo nakakasadiri nin kasoreko, ano iba pong mga kababaryo niya ato. Nahirak man po kamo sa ibang mga kababayan niya to. Lalong-lalo na sa barangay ta, siyempre ansisingilin man kayo sa barangay. Kung grabe ang konsumo sa mga street lights. Bilang partiman kan bayanihan kan task force kapatid Warriors of Light kan Kasoreko 3 na nagin katuwang sa power restoration efforts duman sa Katanduanes matapos na pananalasa kan bagyong Pipito. Dara-dara kan sa tuyang mga linemen ang dedikasyon asin malasakit sa pag-atubang nin hamon tanganing may balik ang kuryente asin pag-asa sa nanambita ng lugar. Kamusta man palan, kipunong barangay Nini Ablan, kimanay munching maglapid, dyan po sa San Jose, Baaw, Camarines Sur. Ki Kati Sumayaw, asin man Christina Naite Magtarayo Pahardo, dyan po sa barangay San Nicolas. Siyempre dyan man sa barangay Salvacion, ki Miss Ana Provel. Kaki Mading Rose Batan. Puan Mamundong Bareta ta nangenot pala ng probinsya nin Camarines Sur asin man syudad nin Naga sa may pinakadakol na nang bibiktima nin mga pang-i-scam sa Bicol region ngunyan pong taon. Masakit pag-arog ko yan ta kadakol na pala kan mga scammer digdi po sa probinsya kan Camarines Sur asin man sa syudad kan Naga. Kaya ingat-ingat po sa tuyang mga kababayan. Dito nagdadakulan mga scammer, hacker. Tapos ini pong aram daw nindom na marikas na nagdalagan ang sarong lalaki makalis kay ning mahiling kung gurano kakusugan sarong tigre na kayang gabaon ang sarong bakal na gate duman sa nasyon kan China. Basado sa report, mahiling ang sarong lalaki sa Boli County
sa China na nagluwas sa indang pigdadagusa na farm, eksakto man ang pag-agi kan sarong Tigre sa luwas kan git sa hampang kan farm, kaya sinabihan kay niyan sa iyang pagiriba na dai na mo na magluwas. Alagad dai nagdangog ang lalaki asin nagluwas panin gate asin garo picture if an nag-agi na Tigre. Makalis kay ni kabadong nagbelta sa lawag ang lalaki asin pig sarado ang gate na sa pagkakataon man na ito nagbeltada na palan ang Tigre. Garong lunada na dire-diretsong dinamba kan Tigre ang bakal na gate sa kusog kan Tigre naraot ang gate alagad marhay na sanang day natumba kaya day nako ang lalaki na marikas na nagdalagan sa laog. Sigon sa Forestry and Grassland Bureau, sarupang residente sa lugar an inatake asin nakagat kan Tigre. Dinara sa ospital ang residente huli sa pigsapong lunad sa kamot o lugad sa kamot. Hinahanap naman subuot ang nasambitan ng Tigre na pigsabi na sarong Siberian Tiger. Sigun sa mga autoridad, nagdadakol na ang populasyon kan nasambitan ng mga Tigre huli naman sa naggagayon na ecosystem sa Sainda. Tapos, ang mga scientist na Chinese nagbilog naman sa sarong makabagong klase ng bricks na sa indang piglalauman na magagamit sa pagtugdok kan pinakainot na base sa kinaaban asin mga arong na pwedeng istaran sa ibabaw kan bulan sa maabot na panahon. Bakong sekreto na ang China igwanin darakulang plano pag-abot sa kolonisasyon sa bulan. Sa kapinunan kan presenteng taon sindaan naging penakaenot na nasyon na nagbugtak ng sarong probi sa madiklom na parte kan bulan asin ibinalik ini na igwang importanteng mga simple nindaga o sampol nindaga pambira no to pasimple asin ang pagbugtak ng mga tao sa bulan minalataw na iyo ang sunod na lohikal na lakdang. Alagad ang iganting Asyano nagpaplano na para sa aldaw na makakagibo ng mga base asin iba pang buildings sa natural na satellite kan kinaaban huli digdi sinda nakagibonin sarong ingenious type of bricks na dinisenyo tanganing makatagal sa parehong pisikal na presyon asin halangkaw na level ng radiation gikan sa saldang. Aninapod na Monsowell bricks ipapadara sa bulan tanganing testingon hasta sa katapusan kan masunod na taon. Nakapreparar naman ang National Commission of Senior Citizens sa pagpapotob kan Republic Act 10868 o mas bistado como Centenarians Act of 2016. On kaya kan Enero 2025 kakaputan na kan komisyon ang pagpapotob sa Centenarians Law ang lay na nagtataw kan bastanteng benepisyo sa mga nakagugurang. Afera sa lumang Centenarians Law, panginginutan naman kan komisyon ang pagpapautob sa Republic Act 11982 o ang expanded Centenarians Law. Sa irarom kan 2016 Centenarians Law, pigtatawan ang mga senior nin hasta 100,000 pesos na kas kung maabot kay niyan edad na 100 sa irarom man kan expanded Centenarians Law
matatawanin 10,000 pesos na kas ang mga senior na maabot na sa edad na 80. Panibagong 10,000 pesos kung naabot kay niyan 85, 90, asin 95 kung mag-abot na sa 100 an edad, makakaresibir na ang mga ininin 100,000 pesos na kas. Bega sertuman kan ahensya ang marhay na transaksyon o transition sa pagpapautob sa mga nasambitan ng lay na presenting pigpapanginutan kan Department of Social Welfare and Development. Kaya maugmang bareta po ini duman sa mga kababayan niya tong senior citizens. Nasa paagi kan Republic Act 11982 ang Expanded Centenarians Law. Sa edad na 80, igwa na sindang mariresibing 10,000 pesos na kas. 10,000 pesos man kung magin 85, asin pag 90, pwede na sindang makaresibinin 95,000 pesos. Antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na kitang 33 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Pasalamat man ngunyan ang actress na si Chris Aquino makalis na marahay na ang aki na si Diyos gikan sa COVID-19. Sa social media account kan actress ipinahiling kay niya na bouquet nin burak na itinaw kan daay na kay ni pig pangaranan. Dugang pa ni Chris nakaluwas na sa ospital singunya nagpasalamat sindahuli sa itinaong burak sa iyang aki. Pahayag paman kay ni na makalis na magpositibo si Diyos na exposed man si Bimbi kaya labian sa iyang paghadit. Kan nakalis man na 2022 nagpositibo naman si Diyos kan COVID-19 asin ini ang dagusan man na narahay.
Magarumduman na naguli ka nakalis na bulan in September ang TV host actress makalis ang pagpapabulong duman sa Estados Unidos huli sa iyang anom na autoimmune disease. Naka-isolate man iningon niya huli sa iyang kondisyon asin padagos ang pagluyakan sa iyang immune system. Asin ining manunugod sa pigkumpirmar kan Department of Finance na nakatala na permahan kan Pilipinas ang sarong kasunduan. Kaibahan ang nasyon kan Cambodia para sa double taxation. Sigun sa ahensya obheto kan kasunduan ang babawasan ang paasanon sa pagbubuwis kan mga negosyo na nag-ooperate sa duwang nasyon. Makakatabang man ini tanganing mahali ang mga barrier na iguang kinaaraman sa pamumuhunan asin kalakalan. Sabi man kan ahensya na pipirmahan kan Pilipinas asin Cambodian Double Taxation Agreement sa bulan kan Pebrero sa masunod na taon. Sakop kay niyan mga ulayan sa pagbubuwis sa sweldo kan mga residente kan duwang nasyon. Sineman pong naging emosyonal ang mga kaparyentes, amigos and mga miyembro kan One Direction sa lubong kan sendang amigo na si Liam Payne. Sa gibuan private service duman sa Amersham sa Buckinghamshire, Northwest kan London. Nagkapira sa mga nagatindir ang mga dating kaibahan kay ni sa grupo na sinda Harry Styles, Lois Tomlinson, Niall Horan, asin man na Zayn Malik. Kaibahan na nagatindir ang nobya ni Payne na si Kit Cassidy, asin dating partner kay ni na si Cheryl, kung sain igwasindang Aki. Nag-abot ang kabaong ni Payne sa simbahan lunadan sarong kalesa o kana sarong kalesa na panunin mga burak. Kadakol ng mga fans man ang nagabang sa tinampo tanganing mahiling sa horing pagkakataon ng sendang pigi-idolo. Magarumduman binawian in buhay si Payne kan Oktubre 16 kung sa nahulog ini sa ikatulong palapag kan hotel sa iyang pigi-estaran duman sa Buenos Aires, Argentina. Ilinulubong pa sana, pambihira. Tapos pinag-umauman ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nagibo kay ning mapauli pabiltada ang Pilipinas ang Pinay Drug Mill o Mule convict na si Meridian Veloso na nahampang sa death row sa nasyon kan Indonesia. Ini makalihi si anunsyar na Presidente Marcos na makakauli na nin Pilipinas si Veloso. Makalisan 14 taon na pagkakakulong. Naugmaman ini kan pamilya ni Veloso duman sa Nueva Ecija. Pahayag man ni Speaker na ang
piggibo kan presidente an patunay na pigtatawan kay ninin prioridad ang kapakaanan kan mga Pilipino rog na ang mga OFWs. Ugang pa ni Speaker Romualdez na pagbelta sa Pilipinas ni Veloso ang maikukonsiderar na triumph of hope, diplomacy as in justice. Nagpasalamat man si Speaker Romualdez sa Indonesian President na si Prabowo Subianto manungod sa nasambitan ng lakdang. Pigserto man ni Romualdez na ipagpapadagos kay niya na pakikikoordinar sa manlain-lain na government agencies na nagbilog kan mga polisiya tanganing protektaran ang mga OFWs asin sa indang kaparientes. Ngunyan nag-uugma ang mga kapamilya ni Mary Jane Veloso duman sa Nueva Ecija. Dahil sa pagkakapuli na kainidigdi sa satuyang nasyon, kumbaga haloy man na pinagdusahan kan sinambit ng persona na kung niisipon nga ni bako man talaga niyang kasalan, kumbaga na-set up sana siya kan mga tanom droga sa ibang nasyon. Minsan yan man po ang dipisil kung kita na set up sa ibang nasyon, makairakman ang mga overseas Filipino workers. Mapisar kaya na iba kung minsan pinagmamaltrato dyan sa partigan Middle East. Kaya buhay kan sarong overseas Filipino workers, kumbaga sa palaran man, grabe ang sakripisyo, ikon ang mga kapamilya niya digdi pa sa Pilipinas. Minsan di man lamang tinatawan importansya, pinapahalagahan ang sakripisyong ginigibo kan sa indang mga kapamilya duman po sa ibang nasyon para mas na makapagtrabaho, makapagpadaranin suporta sa indang mga kapamilya digdi po sa nasyon Pilipinas. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa. Nasa linya man si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat sabi karandang Philip, maray na pagkaga sa imo. Ngunyan na pagkagaw, dakon na magpadis baga, halin na nagiribanan ang matatawanin bendisyon sa pagi po nin kasal sa kasalang bayan na kung sa ina ngunyan ini alas 9 na pagkaaga sa Masuso Resort, karandang Philip. And maski nga ni day pa nagabot si Mayor Rex, preparado na itong mga magpadis na mga nagiribanan ini 5 taon na pataas. May mga aki na pero wala pa kan na bendisyon ni na kasal. Bago pang sagrado ang sa indang pagiribanan. Kaya sa ngunyan, mismong si Mayor Rex Oliva kaning iriga, kay baran si Vice Mayor Ed Chill, iyo po ang mapasiring. Yaw na nga ni padan sa resort, Masuso Resort sa San Isidro, Iriga City para po ikasali nitong nagkapira ining mga padis baga karondang Philip nin mag-agum-agum sa syudad kan Iriga. And syempre, igwaya nin libreng pagkakan para damana sa mga ikakasal ngunya na pagkaaga. Kaya congratulations mga napiling sinda karondang Philip and napiling venue. Iyo po ang Masuso Resort, garo ma-swimming at yan,
pagkatapos kan kasal karon daw Philip mainit ang satuyang panahon. So yan ang aktibidad kung saan iyo po ini an ongoing sa ngunyan sa Masuso Resort sa Barangay San Isidro, kan syudad kan Iriga. Sa iba pang informasyon sa provincial capital, yaw na mananigot ng seguridad madangani ang kabuan kan PNP Kamsur yaw na duman and connection kan pagabot ni Secretary Martin Romualdez para baga karon Speaker. Is distribution come again? Speaker Romualdez. Iwan, Speaker Romualdez karon dang Philip. Kung saan maabot siya ngunyan na pagkaaga, House Speaker Romualdez para po sa pagtaon ng asistensya, distribution kani pong AKAP benefits sa kuyan nasa 10,000 na mga beneficiaries karon daw Philip. And sa ngunyan yan po nga ni ang paghanap kay House Speaker Romualdez para po hindi naman sa mga naging biktima kan kalamidad digdi sa tuya sa Camarines Sur, kalamidad na kung saan nag-agi sa tuya si Christine and si Typhoon Pipit, although day man nagrapado digdi sa probinsya, pero itong Typhoon Christine talagang nagpamati kan grabing epekto sa mga taga-probinsya kan Camarines Sur, or medyo po kan grabing ararum kan baha. So maugma ang mga nagaharalat man para po sa pag-abot ng Speaker Romualdez ngunya na pagka-aldaw sa provincial capital para ini sa distribution kan AKAP benefits sa 10,000 na mga beneficiaries kan sa tuya pong probinsya. So yan anas mga magay na baleta, mga benepisyo, mga kuyan karahayan kan sa tuya pong kababayan ang mangyayari ngunya na pagka-aldaw digdi po sa tuya. Sa sa Capitol, ini pong AKAP benefits kung saan ang mangyayari man ngunya na pagkaldaw. Gikan sa location, Glenda Diaris reporting. Mga taga-radyo digdi sa probinsya nin Camarines Sur na rin man daw makakaresebigan AKAP na yan. Sabi kabali man sa mga tatawan kan AKAP. Yan garo kap-kap ang nangyayari. Inaram kong perming naka-AKAP si Kakap. Estado nindo yan kung isay ang kakap na yan. Diyan sa banwaan kan na baaw, usong-usupuan apod kan mga kapitan na kakap. Ito na nga si Kakap. Sundan na nga ninyo at na barangay hall. Kaya lang magparapagap-kap. Nagsusubalang kita masakit yan kung si Kakap, sigan pangap-kap. Ano ang pigkakap-kap ka mo man daw? Kakapigkakap-kap sa pundo kan barangay. Kapungko daw nga ito, baka mayo na yung pundoan barangay. Para hanapan niya kan mga kababaryo ko. Masakit po yan, confirming zero balance ang barangay. Minsan may mga barangay mo na sinisimot po ang kwarta kan barangay. Kaya enterong nagkakap-kap ang minasalidang kapitan. Kunso nagtalikod na kapitan man, kopitan. Babae, kopitana. Kopit na nga so pundo kan barangay. Kaya iwawalat niya sa Indo. May mga utang panganing yan barangay. Ay tapos kung arog na po kayo sa tuyang barangay.
Nagatauman ang ako Bicol Party List katabang Department of Social Welfare and Development and Relief Pack sa mga nasalantakan bagyo duman sa Camarines Norte. Nagaabot man sa kabilugan na 4,500 na benepisyaryong residente kan Camarines Norte ang natawanin pangenot na pangaipo kan ako Bicol asin man DSWD kan nagtalikod na aldaw duman sa barangay Manggisok, Mercedes, Camarines Norte. 1,500 na benepisyaryo ang nakaresibin ng relief packs. Galabo, Camarines Norte, 1,500 man ang natabangan. Sa Paracali, Camarines Norte, 1,500 man na benepisyaryo ang nakaresibin ng tabang. Dakula man ang pasasalamat kay Speaker Martin Romualdez na mayong sawang nagtatabang dakul na mga kababayan tang Bicolano ang nagkaigwanin panibagong paglaom. Kamautan kan relief operation na maabot ang mga nangangaipo sa mga lugar na naapektara na marhay kan bagyo asin matawan sindanin tabang na kaipuhan ninda tanganing makabangon. Kaya bangon Bicolanja. Kinaugmaman ka na mga netizen ang naging ka na singer-actress na si Regine Velasquez sa apot sa iya kan miyembro kan Bini na si Maloy. Sa D3 kan concert kan grupo na pinagtituluhan Grand Bini Birds kan nagtalikod na aldaw. Kaya itong mga Sinda Gary, Sinda Martin, nag-guest man sa Kin. Wala din silang bayad. So, it's my my turn. Ang sabi pa kay ni, lalong-lalong ikinaugmaman kan mga audience dahil sa facial expression kay ni. Roman sa na pala, bineberotsa. Kan mga bini-bini. Sisikat man kaya po ang grupo kan bini-bini. Ano ito bini-bini? Ining bini? Then ang inutan man kan opisina ni Senador o Senate Majority Leader Francis Tolentino sa pagikan sa iyang akin na si Tagaytay City Councilor Michael Tolentino ang pagpapadagos kan serbisyo medical caravan sa Padre Garcia Municipal Auditorium kan nagtalikod na aldaw. Sa ginibong medical caravan na ipartiman ang 14 libreng wheelchairs, 11 libreng dentures, asin 35 na libreng prescription, eyeglasses, mientras na 200 man na hypertensive asin man 200 na diabetic maintenance medicines man ang naipanaw sa mga matyagang nagpila asin nakiparte. Padagos man ni Senador Tolentino ang pagpapaarangkada kan sa iyang inisyatiba sa enterong probinsya kan Batangas tanganing magtaunin tabang sa serbisyong medikal sa mas dakol na kababayan na mga Pilipino. Kaya sige sana ang tao.
si Senador Francis Tolentino. Salming, kung ano na sa nabaga. Iyo man ayan ang obligasyon kan mga politiko kung ano na sa nabaga ni pagpapanao. Mayong may tatao, magtago-tago. Masakit kung sige sanan panao. Dahil man kayang tustusan. Yan nga sa Banwaan kan buhi. Kung minsan nagtatago-tago naman ng alkalde, nagdudulag-dulag pa. Binabalik-balikan naman kaya kan ibang mga taga-Banwaan kan buhi. Dahil naguhuraw, halos ural daw. Nabangan pa si Mayor, nadulag-dulag na sa naman minsan. Tutuya man kayang kababayan, basta naaraman na nananao, uy, inuural daw. Eh, naguhuraw ang pagparapalad na sana sa mga politiko. Kaya masakit ang maging politiko, masakit man ang maging tawo. Ang luwas ang tawo, tagapila. Si politiko nagpapapila. Kaya mayo ng padumanan kung minsan. Kanya-kanyang papilan sa tuya pong mga kababayan. Dahil nakatagal sa pila, ngurob-ngurob. Loya naman ngayang haloy-haloy sa nangya. Ang politikong ini, pambira. Na magbutas, magluwas. Na minsan, pigpaparasur-sirip na sa naman kan ibang mga politiko, kung kadakol ng mga bisita sa iyang residensya, garo ngaya, dahil matagal na naman ang sakuyang bulsa. Maray ngay kani, dulagan. Hani ba na, dulag na sana. Kunwari, masabi si politikong Ngaya, sibot ako. Madumana nga ako. May atindiran pa nga akong okasyon. Sabihan sa mga alalay, bahala na nga kamo kayan. Sa mga alalay man, grabe man nga si boss, binayaan nga kami. Kamu nga, mag-arali naman nga kamo, sabi ka ni mga alalay. Binayaan man nga kami ni boss, mayo man nga yung iwinalat sa samuya. Narog na sa nakayanan mga nasasayudan kan mga back up kan na saro pong politiko. Minsan, di man maginibuta. Iyan togo ni Busing. Tamo nga ya, arog na sa nakayanan sabihon nindo. Siyempre, kung nasasaid naman ang bulsa ni Busing. Bossing mayor, bossing gobernador, bossing congressman. Bangani, dahil mo masilag sa mga district office o sa indang araw. Ano ba pong mga politiko? Yan ang totoo dyan. Pag eleksyon, bitlang naburot mga visible. Pero pag harayo pa ng eleksyon, ano ba pong mga politiko? Invisible. Yan po ang katunayan dyan. Kumbaga, arog man ka nang ginigibunin data, alangan man, dahil matagal ang bolsa. Bueno, inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaiba niya sa pagpabot ng informasyon, si Glinda Biares. Sa lado technical, si Chabe na obra. Sa information, si Dun Cabrillas. Sa transmitter, si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Parreta Asin Platica ni Philip